vinsælast hlustið á fyrirmæli þeirra sem eru hér, starfsmanna á svæðinu. Það allt saman öryggi fyrir ykkur. Nú eitthvað ekki að snúast eins og á að gera. Þórður Atli Unniðarsson tók hér fyrsti þraut. Sama byrjunarlið. Skemmtilega drunundar í innsæðin. Stig fyrir lendin á 120 refsistig. Þá var það Andri Jamil og Raftor. Sælir. Tekur stig upp. Og hefur gaman af. Drepur þarna á til gamans. Til þess að flækja aðeins fyrir sér. Þetta er of auðvelt fyrir Andra. Hann þarf að hafa smá challenge í lífinu. Hann er að drapa á bílnum. Áfram gakk. Það sem Aron hoppaði yfir. Vel gert. Það eru búin að vera töluverða breytingar í bransanum síðan Raggi byrjaði að keppa 1931. Presidente. Hann náði sér nú í stíku þarna. Og hérna upp á Hálfaðið gegnum endalið. Hei! Woohoo! Ég sá þetta. Þvílíki snúningurinn! Sjáum við hvað er að gera hann með sig. Já, Raggi, það er gaman að sjá þig. Og þá fáið þið svona nánari kynni við keppendur. Ég er ekki frá þess að ég bara meiri beygir á aftan heldur fram. Og beigja. Beigja. Hann er að nota afturbeygjuna töluvert. Já. Gegnum endalið, keyrir í burtu. 350 stig fyrir endaliðið. En Nonni ætlar að fara þetta á loftlausu.
Rollan rullaði þessa braut. Hann bara einhvern veginn virkar þessi bíl. Þetta alveg ótrúlegt. Ég veit ekki hvort þið sáu það en hann andar torfæri hann Andri Már. Hann hafði engan tíma til að fara í fermingu daginn, hann þurfti að skrúa í bílnum. Hva? Þú verður ekki einn af stóru strákunum með svona framistöðu. Reyndar verður nú svo sem aldrei partur á stóru strákunum, takkilega, ef að út í það er farið, en... Jájá. Mál hjá Andra. Svona, ekkert mál. Rúllaði sig bara í gegnum þetta. Rúlla sig nú að yfir stiku til gamans til þess að hafa smá fút í þessu. Hittu nú við. Æjæjæjæ. Tekur létt að veltu hann í lokin. Okka maður. Höldum við áfram, Bjartur Eriksson á öðru hvorum Olseninum. Sér hann upp. Skúli er að auðlýsa bíómyndir. Maður sér og við ekki komið lengri inn í keppnina þannig getur rétt ímyndað ykkur hvernig þessi dagur ættir að fara kemur Grímsey Komin. Já, hann fennu ekki mikið bara vatnudreifinu. En þetta er hann Kristinn Kjartans á flugunni.
þeir eru með svo svæsið ADHD að það smitar út frá sér í gegnum mækana. Þannig að endilega kíkið á torfæru spjallið. Það gaman að þessu. Kemur Grímur Jónsson á slengjunni. Sleggjan þurfti eiginlega ekki einu sinni að vera í gangi til að fara þarna. Ekki vandamálið. Ingvar skellti sér nú áfall, eins og ég sagði ykkur áðan, nokkru sinnum í fyrra. Þannig að hann ætla sér nú stóra hluti í sumar. Gert hjá Ingvari, 150 stig fyrir lengdina. Veit ekki hvort að hann tók þátt í fyrstu þraut. En hér hann allavega kominn. Já, já, já. Og með læti. Kerði í burtu, þá varum 350. En hann tók hann aðeins högg þegar hann lendir. Og allir eru varinn góður eins og við segjum. Þannig að hann ætlar að þessa. Þá var það Thunderbolt komin á stað. Gleði sprengjan Rjón. Við fyrir hann. Ekkert vesen. Spurning. Á klaka, þeir eru tveir ökumenn á klaka. Wow, wow, wow. Benni blungur. Heppilega satt Benni vinstra mín í bílnum. Yes, sir! Leikandi létt.
350 stig fyrir lengdina. Já, já, já. Kemur Móri. Sævar Benónísson á Móra frá Vestmannaeyjum. Þetta svo skemmtilegur bíl. Hann svo stuttur eitthvað. Ég veit ekki hvað. Eitthvað búið að klóra í þessa brekku. Þetta svona. Þá kemur Danni á Green Thunder. Nýi mótorinn að virka. Þetta nú oft þannig að þeir að þetta eru viðröndar að hátta Það gæti sennilega allt eins verið malbikað. Það búið að naga svo úr börðunum. Þessi bíll alveg þrælskemmtilegur. Svona þegar honum ekið þokkalega. Það kannski skipti líka máli. Það skrýtna skrúan sem að heldur stýrinu sem að ræður þessu svolítið. Þetta svona old school tæki en virkar. Já, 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 hann mallar bara áfram. Doinks. Hvar ertu, Finni minn?